Izo pasiporo zaca zitwara kubera iki? Azitwara kubera iki? Izo pasiporo zaca zivuga kubera iki? Yavuze yuko sayindwa rero amapasiporo. Amasara agenda kubera iki? Niba amapasiporo yacu. Niba amapasiporo yacu. Ndabaramukije mwese muriko murankurikirana nkuko muhejeje kubibona mu kavideo kagufi. Aba n'Abarundi bari Dubaï bariko barigaragambye. Nkuko musanzwe muzi ko ugwaruka rwo muri Afrika n'ubwo muri Aziya benshi baja kuronderera ubuzima Dubaï, abandi nabo bakaja mu bindi bihugu vy'Abarabu nka Arabie Saoudite, Oman n'ibindi. Bisanzwe bivugwa ko bamaze gushikayo Abarabu babakorera ubugome ndengakamere kugeza aho mwabonye yuko bamwe bicwa bagatabwa ku mihanda. Ibindi bibazo bahura navyo ni ibyo kwirukanwa badahembwe. Mbega ibintu tumaze imisi twumva Dubaï vyoba ari biki? Nukuri canke sukuri? Mbega hariho ama accident yo babera Dubaï ariko umuryango w'abo bantu bagize ama accident ntuhabwe indishi y'akababaro canke bikaboneka yuko ata assurance umukozi wa Dubaï asanzwe afise. Mbega umuntu amaze gushika Dubaï ni kiye gikorwa c'ubugome umwara babanza kumukorera? Mbega amaze gushika ku kazi ahembwa gute canke umukozi yagiye gukora Dubaï avuye muri Afrika afatwa nk'umuntu canke afatwa nk'igikoresho? Ibi byose ni muri kino cegeranyo. Ukaba ushaka kuvyumva vyose umviriza kino kiganiro, kubera ko ndazi yuko ukaba udafise umugambi wo kuja Dubaï, ufise umugenzi wawe canke umwe muri famiye yawe ashaka kuja Dubaï. Nabegeranirije amakuru akwiye yotuma ugenda Dubaï uzi ukuntu hameze canke wumvise yuko bitakunezereye ugahitamo kubiheba ukaraba ikindi gihugu wojamwo. Jewe mugiye kubana muri kino kiganiro ndi John Fire nkuko musanzwe mumenyereye. Nkuko nabibabwiye mu ntango, abantu bagenda Dubaï bagenda company zijejwe gutwara abantu Dubaï canke mu bindi bihugu vy'Abarabu, bababwiye yuko Dubaï bagiye gukorera amahera menshi cane. Ariko hariho bamwe twavuganye bamaze gushikayo bakubwira yuko ibyo babwiwe n'ama agence yo mu Burundi atariko babisanze. Icambere na mbere umaze gushikayo babanza bakakwaka ibyangombwa vyawe harimo na passport. Mbega ibyo vyovyo babikora kugira ngo bashike kuki? Umuntu amaze kukwaka ibyangombwa kandi usanzwe uri mu gihugu tavukamwo abashatse kukugira imbohe kugira ngo niya gufata nabi ku kazi ntuzukave ko kugira ngo uje ku kandi. Umuntu amaze kukwaka ibyangombwa abakwatse n'uburenganzira bwo gutembera, bisobanura ko umuntu yamaze kwaka ibyangombwa ari mu gihugu kitari ciwabo adashobora kuva mu quartier ngaje mu yindi. Muri uwo mwanya acafatwa nk'ufunzwe. Amaze kwakwa ibyangombwa ahatirirwa cane kuja ku kazi agakora ubudasiba, nubwo yogwara bagaca bavuga ngo ni wandara ukore. Amaze gukora naho nyene ukwezi guheze guhembwa bikaba ingorabahizi. Hariho bamwe mu nyumva nabi, ariko amakuru nkaya abakwiriye kuja hanze kugira ngo abantu basanzwe bagendayo bagende babizi. Nyuma yo kwakwa passport bamwe barashaka kubivamo kugira batahe, ariko bikabananira.
Ikibazo catumye nkora iyi video ni ikibazo twabonye kimaze iminsi 2 kiriko kirasirikira kuri rezo sosio. Abarundi bavuga ngo ni kubera iki bafashe umwanzuro batatugishije inama canke ni kubera iki bariko barafata umwanzuro canke ni kubera iki bariko barafata umwanzuro tubona utatworohereza. Uyu mwanzuro nawo nuwo kubimura bakabakura mu gisagara babajana gukorera mu kindi. Ikibazo baciye bagira nuko bashatse kubimura babakuye muri company, bamwe bari bamaze amezi 2 canke 3 canke arenga badahembwe. Bamwe bakibaza ati mbega nibadukura ngaha bakatujana mu zindi company ni gute tuzogaruka kwishuza ya mahera yacu bari badufitiye mu gihe twamaze kuva muri aka kazi ko muri iyi company. Bica byumvikana ko umuntu yemeye kuva muri iyo company adahembwe akajanwa mu yindi, niyagaruka bazomubaza ati mbega ni gute wagiye mu yindi company ntaraguhemba. Aho naho bazoba bariko baramwemeza yuko yagiye bamuhembye. Mbega izi company ziri Dubaï zikoresha abantu n'iz'Abarabu canke hariho abanyamahanga bakorera Dubaï bagiye gufasha Abarabu gukandamiza Abanyaziya n'Abanyafrika? Muri company ziri Dubaï hari z'abantu bamwe bakomoka mu Buhindi n'izindi z'abakomoka Amerika n'abakomoka Bangladesh. Izi nizo company kenshi na kenshi zakira Abarundi. Iziri mu Burundi nazo zisanzwe ari amashami akomoka kuri izo company. Aya makampani yo mu Burundi ico twita ama agence akaba afise akamaro ko gukonvenka abantu kugira ngo babumvishe ibyiza byo mu bihugu by'Abarabu, ariko bamwe bamara gushikayo bya byiza babwirwa bakabibura. Ikindi kibazo gikunda kuba Dubai twumvise baguma bidogera nuko iyo habaye accident umurundi canke umuntu wese yagiye guhiga ubuzima Dubai aravyimenyera canke akamenya ukuntu abigenza mu duhera yagiye arasevinga, bisigura ko ata assurance aba bashefu bizi company baba bafise. Ibi twobivuga dufatiye kuri accident iheruka kuba Dubai hitana abanya Ethiopia n'abandi banyafrika bakeya, ariko nta Barundi bari barimo. Ibindi bihugu by'Abarabu musanzwe muzi bijamwo abakobwa cane za Oman, Arabie Saoudite n'ibindi, hasanzwe havugwa ibibazo by'abakozi b'abakobwa bafatwa ku nguvu n'ababosi babo. Abagore babo babosi bamara kubimenya abakobwa bagaca birukanwa badahembwe. Ibindi bibazo bikunda kuvugwa muri ivyo bihugu bija gukoramwo abagore n'abakobwa nuko hari igihe umugabo ashobora kwirukana uno mukobwa atamuhembye kandi atakosa yamubonye ko, canke umugore yakeka yuko uyu mukozi ajyamana n'umugabo wiwe canke yamufata agaca amwicisha, kubera ko musanzwe muzi ko namba hariho abantu batagira impuhwe Abarabu barimo. Imbere yuko bamwica ntibatohoze ati mbega uyu mukobwa niwe yatumye uyu mubosi ajyamana nawe canke uyu mubosi niwe yabiteyemo uyu mukobwa canke yamufashe ku nguvu. Bisigura ko hariya umaze kujayo uburenganzira bwawe burahonyogwa ku rwego rwo hejuru rurenze ibice 100%. Benshi baribaza ati mbega ni kubera iki Abarundi bumva yuko hari ibibazo bibera mu ivyo bihugu by'Abarabu ariko bagakomeza kujayo? Ikibazo nuko amakampani canke ama agence ajana abantu mu ivyo bihugu by'Abarabu atababwiza ukuri ibintu biberayo. Aya ma agence nayo akaba abakeneye kwinjiriza amahera no kuronka abakiriya bakwiye kugira ngo bakomeze gukuza agence zabo.
nkabashimiye umuntu wese yanyumvirije kuva kino kiganiro gitanguye, nkabashimiye wowe wese yagize sabone, ukaba uri mushasha wibuke kugira sabone, ukaba warayikoze naho ukomeze kubana natwe, gira partage kugira ngo bino biganiro bishike ku bandi. Hakaba hariho ikiganiro ushaka yuko twogukorera, andika muri commentaire kugira ngo duce dukora video ivuga kuri ico kiganiro mukeneye. Murakoze, Imana ikomeze kubana namwe. Amakuru uko azohora aboneka niko nzohora ndayabashikanako. Ciao ciao.